I'm so grateful that I'm the best seller online here in Madagascar. I'm so grateful that I make money easily and effortlessly on autopilot. Okay, malafinaka. Atoko fa mizaha tsara zegny anao, no niany zegny misy raha handezaveko aminao zegny makasiky I Facebook zegny safe za zao ty zegny maro raha zahavako agnatin'ny sitindry de soragna zagnahary aloha niany sotra zagnahary atsika niany fa I close the deal hoe misy demande koa zegny avy io on autopilot io hoe ino on autopilot zegny agnatin'ny pilote automatique zegny ok andeha boko anao hoe izy koa zegny anao magnano Facebook mampiasa telefoninao clic anao mbala tsy mahazo patraka mandinia tsara zegny anao fa sao de magnano erreur zegny anao azonao dinia tsara raha zegny fa sao ndraiky anao magnano erreur fôtony misy raha boko anao lokana io hoe za io devant ordinateur azaveko aminao izy karaha iny zegny le process fa tiako zegny anao manomboka anao mahita izy eto niany zegny andalo le process anao fa tsy anday tsabo izy no navola safe araka raha nivolagny Jack Ma zegny if you wanna be entrepreneur with you need people me follow dream naz. What is your dream? I'm trying to ask you, what is your dream? Okay, and the book one alright. Look at the book is a nolo. Chimangani, a book one nolo in the Zavak Zuti, Zavima de Mangapangamnoe, Karati Moto, Karati Ato, we make money on autopilot. Let's mess a mafia. Is that no? Okay. Tizora tsaboko amin'izao araka ny volaniko zegny ilo zazoty zamza toko fahitanao io olo ty zegny Grant Cardone araka raha volaniko zegny Grant Cardone donc zegny izy ka tazo vola fontry zegny anao ilo koa zegny anao mianatra amin'ny Grant Cardone fa izy volaniko igny za mitandregny Tia Baker za mitandregny Wesley za mitandregny Grant Cardone ka izy eto zegny tiako volagnina aminao hoe izy koa anao zegny mbala mila bebe kokoa ndesa zaveko aminao zegny karakory atao mitrabo izy hitanao io zao page Facebook naka io Thierry Titan Thierry Titan za tsy misy raha zavako amin'ny page Facebook n'olo koa safe olo mitovitovy za fa boka alaiko taka izy io mianatra mahomby hitanao mianatra mahomby za zao mizaha zazara amin'ny page n'ingiady teto za safe mila mianatra mahomby volagny de raha ianarako izy ty hoe domination ndraiky zegny safe izy koa anao zegny tsy make money on autopilot zegny na mandra anao avy fo raha mbala mila misy raha zegny ianaranao ndraiky anao amizay vidéo ty volagniko zegny fa tsy olo ty ikeko izy mafy fa mbala misy raha zegny azoko azavegna aminazy andro hafa tsy ela safe mety agnatin'ny za automatique zegny olo ty tsy haiko sa zovy olo ty fa tsy de haiko loatra agnarigna anazy fa nihitako etsy hoe mianatra mahomby karaha ty amizay zegny izy koa na mga Facebook volagniko ty hoe amin'ny izy volagniko hoe you gotta be lion azonao lion zegny tia mady lion zegny fa anao ka mitsamboraty volagniko azo atao nona vola fa atao fa amin'ny passion zegny io zegny le raha tianao ohatra za zoty niany zegny za nanokatra Facebook na ty zegny misy client io Jantel Teresa safe izy mahita raha tsaboko ohatra agnatin'ny Facebook nakazo ty io maromaro io za mandefa vidéo io hitanao io ty zao vidéo naka raiky ty io vidéo ny Wesley izy io vidéo naka aby jiaby de i Teresa ty zegny nisy le nahita amin'ny vidéo nataoko ty zegny de ino izy taminahanty hitanao raha volagniny I want the GeneScript ino volagniko ty here is the GeneScript ty zegny atao hoe client retsy zegny atao hoe client en ligne amin'ny Facebook zegny safe nanokatra Facebook naka za io message nalefany I want the GeneScript ok merci volagniko magnamia vola ty vola avy eo amizay zegny laso izy avy ato izy alefako aminazy eto zegny hitanao io izy mandeha eto tonga de mesa aloha lantsika ty
iza vety zegny tanao zao izy ty io izy kitina vety zegny tonga de misokatra zegny le io sanao graine cardone io nanao azy le izy après ny vidéo ty tapitry afaka mivanga izy afaka mivanga ity zegny azonao afaka mivanga ity mindegny zegny iong ty gène ty zegny gène Teresa io de izy avy ato amizegny tsofotro ato amizegny tanao io mitsofotro ato amizegny zegny izy tanao io ifaka mbala vola hely fa afaka zegny anao manokatry compte ty na folo zegny afaka sokafinao i compte ty fa izy volagno aza atao nona vola fa ataova nona passion ndraiky fitiavanao agnampy olo maro fa vola tonga automatique io zegny en tant que za vendeur zegny oui montant du client azonao zegny en tant que vendeur et affilié alors que zaveko aminao tsara zegny raha ty tsy atao vende zegny chiffre d'affaires brut 0 volagny chiffre d'affaires brut upsell promo click azonao zegny karaha zay zegny izy eto zegny Brenda mivanga amy JavaScript ty sa fe ato mampianatra anao tsipiriny makasiky vola zegny ndraiky méditation de izy mikitiky izy tonga amin'ny ity tapitry vidéo ity mandeha de afaka mivangy Brenda de latsaka eto zegny le vola milatsaka eto zegny le vola karaha zay zegny natao hoe make money on autopilot io zegny tsy hainao nazovy andeha hivanga io fa ny important zegny ohatra le ataoko ty mizara fahalalagna anao agnatin'ny Facebook-nao zegny anao mizara fahalalagna agnatin'ny Facebook de 90% zegny ameza olo namanao io la baby namanao io 90% 10% io le ianaranao le code na hoe karakaraha ty zegny de ato zegny natao hoe 10% zegny amy raha jiaby tsaboko agnatin'ny tiato le 10% mandeha ato de midriky agnaty compte 10% fo eleke 10% fo le alainao izy le 80% midriky amina fa za eto zegny tsy mitsabo raha ty nona vola fa I do that with my passion de zegny anaovako aminao zao ty vidéo ty koa karaha izy zegny ataonao mitsabo izy karakory me make money on autopilot azonao izy teo étape-nazy aveko teo hoe voalohany zao vola tandrignesanao nakazo ty za zao tany graine cardone faharoa ino raha agnatin'ny Facebook-nao io ino zay raha tsabonao Facebook sanandra sa fa ity raha tokony anaty Facebook sanandra fahatelo zegny firy client azonao arakaraka nombre de client zegny mampitriky vola aminao fahaefatra zegny azoava mbola mampiasy raha io ivangy zany sa tsy vanga midriky azy amizay zegny vola io azonao izy eto zegny midriky autopilot afaka transférenao amy bankinao zegny tonga de transférenao amin'ny banque amizao ty zegny aza digna fa ny relemany izy dollar azonao zegny dollar karaha zay zegny izy tokony tandregny tsara anao amy magnaraka koa zegny za magnazava raha azoko azavegna mbala namanao ty heriky temps zegny ty zarazara maximum zegny vidéo ty mba misy zegny atsika mivoatra zegny za agnampy anao agnazavako raha amin'ny antsipiriny zegny anao de afaka mizaha zegny anao amin'ny vidéo ty de afaka zavanao zegny vidéo ty de azovindray zegny olo tandresanao anao zo ty miala avy agnatin'ny vidéo ty zegny amy magnaraka volako peace and love